Pasti hafal. Penyanyi. Penyanyi zaman dulu, lagi zaman kita kecil. Pak Kolot-Kolot. Rahmat Kartolo. Lagunya naon sok. Lagi Sud. Ding Selamat. Helen Sparingga. Tati Purwasi, Hedi Diana. Ramaya Soka. Angel Pop, Mus Muaji. Mas Mujono, Aya. Ayo, Mus Muaji lancar nggak isinya? ya ayahnya aja. Malam minggu, Gomlo. Tommy J Pisa, Tommy Besang, Musin atas. Titik Sandora, yang Titik Puspa, Jayanti Mandasari. Gesang, Ari Wibowo. Dedi Dores, Dari Dukun atuh. Ika Ardila, Dian Dian Pramana Pramana Putra. Trioli Bells. Jalan sore. Oh, dari Mali.